ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေး၊ ကပ်ဆိုး ဘေးဆိုး အန္တရာယ်ဆိုး၊ ရန်သူအမျိုးမျိုးနဲ့ ကံနိမ့်ကံညံ့၊ ဂြိုဟ်ဆိုး ကြမ္မာဆိုးများ ကင်းစင်ပပျောက်စေတတ်တဲ့ ဒါရဏပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadāna sekkhā khīṇāsi antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sekkhā khīṇāsi antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭānaṃ catūnaṃ paccayānaṃ na sekkhā khīṇāsi antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ ācikkhayānubyañjanānaṃ byāmappabhāya vā na sekkhā khīṇāsi antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catūnaṃ na sekkhā khīṇāsi antarāyo kātuṃ. Tathā me hotu. Atītañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ āmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayātītānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripūjjehi, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako, na ummattakaṃ na mullakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatammaṃ ဇာလော မဟာဇာလော၊ ဇာလိဒ္ဓေ မဟာဇာလိဒ္ဓေ၊ ပုဂ္ဂေ မဟာပုဂ္ဂေ၊ သမ္ပတ်တိ မဟာသမ္ပတ်တိ၊ bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittam aṭṭhasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vitte avitte gandhabbe agandhabbe nome anome deve adeve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe အိမ်လီ မိမ်လီ တိမ်လီ မိမ်လီ ယောရုက္ခေ မဟာယောရုက္ခေ bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittam navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassāna sekkhā kanaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sekkhā kanaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sekkhā kanaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ āsītiyānubyañjanānaṃ byāmappabhāya vā na sekkhā kanaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ na sekkhā kanaci antarāyo kātuṃ. Tathā me hotu. Atītañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya dussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī dussaritaṃ, natthi tathāgatassa mano dussaritaṃ, natthi atītañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayātītānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vārehi paripucchāhi. Tattha kāye vitānāgameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya. Na nābhayaviko, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummaṭṭakaṃ, na muḷikaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittāya yathākatamā, sālo mahāsālo, sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe, pugghe mahāpugghe, sampatthe mahāsampatthe, bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vitte avitte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yorukkhe mahayorukkhe, bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā, daṇḍilā, maṇḍilā, rogilā, khaḷalā, dumbhīrā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassāna sekkhā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sekkhā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sekkhā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ asītiyānubyañjanānaṃ byāmappabhāya vā na sekkhā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ na sekkhā kenaci antarāyo kātuṃ. Tathā me hotu. Atītaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītaṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannaṃse buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, Natthi sabbaṃ vasīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ līnaṃ saṃsārabhayātītānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na ummattakaṃ na mullakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamhaṃ sālo mahāsālo sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe pugghe mahāpugghe sampatthe mahāsampatthe bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vitte avitte gandhabbe agandhabbe nome anome deve adeve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iṃli miṃli tiṃli miṃli yorukkhe mahayorukkhe bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ asītiyānubyañjanānaṃ byāmappabhāya vā na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Tathā me hotu. Atītaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgataṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannaṃse buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, Natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbakāyagamaṃ ñāṇaṃ pubbakamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbavacīgamaṃ ñāṇaṃ pubbakamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbamanogamaṃ ñāṇaṃ pubbakamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ āmisaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayātitānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udakena rakkheyya, agginā daheyya. Na nābhayaviko, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākaṭṭhamaṃ, sālo mahāsālo, sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe, pugghe mahāpugghe, sampatte mahāsampatte, bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vitte avitte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yorogge mahāyorogge, bhūtaṅkhamitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ asītiyānubyañjanānaṃ byāmappabhāya vā na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Tathā me hotu. Atītañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyagamaṃ ñāṇaṃ pubbakamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbavacīgamaṃ ñāṇaṃ pubbakamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbamanokammaṃ ñāṇaṃ pubbakamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, Natthi rava natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭitingaṇubhekkhā. Imehi aṭṭhārasāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namottattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayātītānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi vārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako, na ummattakaṃ na mullakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamhaṃ sālo mahāsālo, sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe, pugghe mahāpugghe, sampatte mahāsampatte, bhūtaṅkhammī tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vitte avitte gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi tiḷi miḷi, yorukkhe mahayorukkhe, bhūtaṅkhammī tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā kheralā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး သတ္တဝါ ဘေးရန်ကွာ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ။